870. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Hello guys, welcome back to my new video. Norok title tai thumbnail nugwi sai mankha tini video tamo hinkhe. Hai game tini twi thaka norok bagwi bottle bai. Bottle bai haikhe winai haikhe khlaijaknai. Tin bar chance, tin bar chance ni moddhe je jiti bono winner. Hai mangnwi phaijak. Mangnwi sai khna rwdi norokni kisa. Obono to ang hai khlai mano. Ang bo khlai mano. Borok se nai emnai si ang khe try khlaijak bwle swkang teno. Hinkhe he twi dajak kisa ibo onek kosto tongo kahai khlaijak nari kisi khlai maya ang le. Hinkhe norok naitongwi paya sak. Let's go. Le. Paijak. Paijak, paijak. Yang hani. Hani. Wow! Ses. Asugwi phariya. Tak, asugwi phariya ta. Ekdom mongo. Sin derkar bhai ro. Sabas. Yes. Wow, beta. Ekbar no. Jono ekbar thamai dikha. Sano lama tala sandas na mali. Oh. No, tiki kha, emnai. Bo tiki nai. 870. Wow! Dui bar chance joto ekbar, ekbar. Suri chok ya. Wah! Oh, tin bar, dui bar, tiki kha bo. Ang lai kwlai kha doi phor sai tong. Joto ne. Draw, draw hinkhe norok mangnwi ongwi do. Je tiki nai ambre. Tin bar last chance. Draw, draw. Nok nai ta, draw, draw, ta. Ses. Ei first baki basal ma khai baki jiti mane. Oh. शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। Hingke guys, nok nugwi mankha na, suwa jiti kha. Hui, bono jiti uta. Ang hingke last wngkha, borok duro duro wngwi thumai mani bo cheng thangkha, aphuru kheno o match o. Hingke bono jitu, hingke bono to prize rwmaya, prize rwmaya ni tare ta, tajali nung. Chwng ibo kisa video kwrwi hino hingke ba game thunglai uta, entertainment o hingke ba game rok enjoy, game thungmani kaisa kaham no. Onek omo wngwi tongo. Hingke aswkno norok channel kwtal phai hingke subscribe. Channel no subscribe tai like, comment and share khaidi. Aswkno chini kok. Tata. Tata himri.